Hi guys, so mag-unbox ta og bikinis. Yeah. Sakit ng mata ko. OMG. Abriyan na ako kay daghan ano ba tayong music dyan? Music please. Music. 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 Any kind of music. Okay, let's do it. Di ko pa ni mapicturean, kaya yeah. Ato na lang. Ato ni. Oops, bawal makita kung asa gipalit. Yun. Kung ba't sa akin ikaw ang laging hinahanap sa isip ko. Grabe ka, abog, tabang. Merese. Is that my face when half stupid? Ozone. People hates you because you're smart. But you know, I don't want to be smart. I just want to be who I am. Okay. Is someone's tired but pretty. Yes, ito. Kita hanggang sa panag-ibig. So, ikaw ang iniibig ko. Gagagayuma. Okay, let's do it. Let's do unboxing. Yeah. Bilangin muna natin, bro. Baka kulang, bro. Oh, yeah. Popcorn. Okay. Let's do the bilangan. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 22,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39. Okay, perfect. So now, gagayuma ha. Ang sa akong buhaton? Siyempre, flicks. Bugo. Balik og sulod. Tanga-tanga ka, girl. Mga 3-in-1 din yung mga mema. Right now, let's flick the flicks. Flicks aning first. First one is small on tag. Yeah. Cutie pie. Cutie. Diba? Small on tag. Ganda niyan, be. Ganda. Sakto ba? Siguro dapat mag-lower. No, sakto yun. Small on tag.
second is gandang 3-in-1 yan, di. 3-in-1. Bang. Mine na earth. Ganda din yan. Wait. So, good afternoon. Baka nag-open, nag-unboxing. Ay. Wait lang. Gagagayuma, gagagayuma. Oh. Wala, sakto rato siya. Kayo na pala mag-adjust. Ay po! Pandesal! Hindi man ganyan. Okay. Second one is para sa siya yung ano is this is also ganda rin natin. Small on tag. Hey, baka mga nakamanikin. Oy. Yeah, that's sakit sa mata. Third. Kani kay chicks. Excess on tag. Bang. Ang ganda niya, be. Kita ba? Grabe kahayag ni guys. So, tsada kayo siya sa ano. 3-in-1. Pakak. Small on tag. Next. Next one. Another small. Medium pala to. Then, cutie. Freebie sa akin. May freebie sa akin. Pero ang laki naman, di. Pwede na. Oh. XL. Freebie ni ma'am yun. Naapod tayo pa short. Small on top. Kasya sa medium. Bang. Makabuti siya guys. Oh. Wed. 3-in-1 na siya. Ano? Na siya kimono. Oh, jacket. Kimono. Next. Cute yun kay ni Bay. Medium on top. Kasya din sa small din. Small. Bang. Cutie kay design. Next. Tube. Uy, ka-cute. XS. Ang cute. 3-in-1. Bang, ka-cute. Shook. Ang ganda. 3-in-1 yan, be. Ngayon natin itong ano niya. Sarong. Parang mine to. Kasi XS. O, diba? Perfect. Oh, another Obadera.
Another Biyakos. Ang ganda ng Biyakos sa ngayon, eh. Oh. 3-in-1 again. Pack. Chick C. XS on tag. Another ulit. It's from Chic. Ay, dapat hindi mo siya makita, no? Sige lang. 3-in-1 again. Pack small. Nice kayong color. Perfect. 35 pieces running, guys. So, easy ra gid siya. Oh, another 3-in-1. Black ang sarong. Cutie. Oh. Ganda. Small on tag. Ganyan siya. Next. 3-in-1 ulit. Ganito siya. Perfect. Di pa ha, uy. May kaparehas. Next. Katulad ng hubadera. Orange siya. Ay, may picture ko ani, guys. We'll send it to you. Of course, no one's watching. What time is it ba? Next. White na 3-in-1. Oh my. Hindi mo pwedeng. Oh. No. Clean kayo ng white, no? Ganda neto, guys. So, one piece na white. Ang puti, sobra. Back portion. Ganda. Sige, te! Sure. Eto, guys. Paano? Next na nga. Bawal magkita ang this one is skin tone. Skin tone na small. Ganda. Ganda rin. Ang gaganda nito kapag na-picture ang di. Yan. Skin tone. Wala siya music kay bawal. Next. Ito. Ang ganda na ito. Small on tag. Small on tag. Ay, hindi siya medium. Cutie. Sige, next. Next ka agad. 3-in-1. Guwapo kayo ang yellow, no? Tapos, ayun o, muna yung design. Small on tag. Ganda. Oh, may royal blue ulit tayo. Next. Royal blue na one piece. Ganda. Short tabi. Ang gaganda. XS on tag, animangs, gaganda, ang ganda nito. Oh my god. Dapat magaganda kasi ang mahal-mahal nyo. Tama ba? Na ano ba siya ugay? Netflix? Next.
Shang-Chi. Next. Biling ko free dito sa akin. Charot lang. Underwear. Underwear, guys. Small on tag. Perfect. Dami pa. The next. Shoot. Guwapa kay Bay. Shoot. Small on tag. Parang akong nagsusuot nito ah. Ang ganda. Parang tinatamad akong picturean yun. Wala akong time. Nakaluya, may nakainit eh. Ano sa mani? Ano sa ni? Uy!